Suli maaniippunga. Assaqaasi, immaqa takusinnaanngikkaluarassi. Inuuneq ingerlavoq, inuunerlu allanngorarpoq. Kisianni uummatiga uninngasaannarpoq asallusi. Aamma oqaaseqanngikkaluarlunga. Uanga ilunnit ullut tamaasa toqqartarpaasi. Suli oqaluttuarusukkaluaqaasi. Pisut annikikkaluat. Soorlu ullummi susoqarsimanera. Illartillusi, nunaratillusi. Kisianni silarsuaq ingerlaarpoq ilagalusi. Kisianni ullut ilaanni amerlanerit ullut. Uanga ullora ilissinni unittarpoq. Annernaraluaqisaq unitsikkusunngilara. Pissutigalugu iluatsitsisimagaarama qanoq asangaarsimagassi inuunera sinnerlugu maqaasisissaagissi. Eqqaamallugu qanikkaluarissi, sumikkaluarissi, ataata maaniippiaannarpoq. Inunngornissanni merineqagiga. Inunngornissanni.